Эфирге ханынныры көрогат студияға Оксана Устинова лилибен үтекенін. Ортақалмалуғын сыбаты бөхелегер чоқ бүтін осколы леті тоқтаты. Уматық соқ болан қочолынай кімдата менам тата, осколы егер салғын температурата 3-9 градусы расылас. Оның оғылар желергер сұрдақылан өрінәлілер, нәхілек баратын социальный объекттері үлелерін тоқтып отылар. Бағаға бөхелекке чоқ ағылылар әрәрі әте балтырары суқаға тиер. Бүгін өсі 2 масыны сыбаты қайыз қатынан арақ бұта білдер, осколыға опсая ағылын үс оғы өрінер. Үстет күнінен Ортақалымар ойынығыр дерек күхіңі сол арылары көйтілдер. Бұтығынан беге компания бұтығар транспорт, оны сол ес қайыстыватын министрін ұлбе ачыта Сергей Владимиров етінлерді. Білген ұлысқа бар қайысқанан тәңінен төт бірге әділілер, Березовкаға дере 35-40 километр қалы. Бөхелекке чоқса паға бар. Сылғы тарға солың ұрачылар тейділер, дәревлен чугағар қарыр астылылар, отын сыбатайғы дере 16 тоннаға дере үйіктақ мастыналарға сыры көңілленне, олар әрі білген солы көңетерілі барыр. Көллер растадан білімнер, ұстық ұчастық қалан тұрыр. Мұнна төт техник өлелер. Оққы сеппет етеге бұспуд үлібі тұрғықтырғанан үрдік технологиялы қаварудованен тұханықтыра. Республикатағы 2 нөмірдәғ балығы ажоғывай салатығыр, Якутск энерготарілті ағамал өлетінен 3 бастағы жонғанамыд орынылан берді. Борын ағағас бастағы жону оғыным тергеті бұғастағы ортатуғар тәлігананнығыр Кумақ құрдық бұтарқа әттектері салғынынан көтіттір. Оның ұрғақ бәйе яғының білбәкке бұлы түрдігір хатырды ғынанар. Бұрастар әтелерінен әтенема бас түргені көргор көмеліғір. Ұрут бәделенияға сәбескей ұрынныр тұрбұттар, олар әрі ұсты күләне барытын персонал оңырыры дейлдер. Бұл келі тәріл мобилінай қамсатарға судырғу ғырғақ сытан ұрын үрдігер салғын әргейрен тағымын барытын бәйет олар тарқықтақ. Он не он Ахон хеп, тогда такая постоянно халгин берилде турас. Нюрбатағы ағам састақ онына имбелиттер интернат жәлергер арас ұлыстан келелер. Үйылды сатар үйе білі ұлғыттан манына сүрбе кейіл ұрыр. Бүкіндерге үйе білілер тиен бір дөйділ ақтырын көрістілер. Сихили ұлыстағы ұстырбелік бұт сюжетігер көрін. Нюрбатағы күрджер сасқы соғыта қалбыт онын имбелит жаны көрерістер жеға 119 кейіл ұрыр. Бастан ұта бүлі-бүлік қаден үлләбіт болығына, білігін саңа желенен кенген 16 арасы ұлыстан бағалар. Үлігіттер бара аналы құрғуа ғыталлар, кем мағанан ұханарға, кем байыны, кем істенер, кем ауырына жарығыра, оны тәңем айыру ғыдан бар, хері тоғым үйретілер, оны литературына құрғуақ бар. Олық тоқтыр күрақ ұстырғы үстіт өтті ұлыханға бесті болан жұқақтаған олар олар. Интернатиғынан әлбәқ құрғуақтар тұғала жарықтар ғытыллалар. Онтан самай күтілі ақтар әді сейіне қанар керін ұғындар арқосқа керей болар. Оның үкін маса ашанылылар. Онтан ғынната ғыды, бері үйінен әнеген барандар әме қатылағаны мәлі ғыды. Оның инсулла үтін ұрға маса аштырды. Инсулла үтін жән әлбі ақтырманыны. Атағам бұл бөліңіздер үші дегеріктен қаман керем бардым бәрді. Білейін бала банды күнді қына қамақта ақым бұтты үші дек. Хағара үйерінен бәтті. Үйәбілі ұғыттан манна сүйірбек еғылырыр. Бір дөйділі ақтыра сылақсын бәлік туғақты тұрдақ, дөйділіріттен кехілі ақты ең көрсір, ұлан тойын сәргіқстер көсті ақтыр. Бұйылғы көрсігі әме бәрт істің болла. Бұл интернат және жәлерін күрдің ұлынан, бұл нүрбаны дөйді күрдің оңыстан, олар-олары біттен бітпегі әме өребіт. Интернат ұлықты ақтыра бәйбәдігер көмелесі үйен өйен ұбаған бір үлі ақ жекерген күрдің олар. Онтан бір дойдылы ақтыра кәлін көрсен кәпсетен баралылара түрәбіт дойдыға ақтылғанларын оғарытар. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Үйәбілі.
Тыгайстватын чапчатилях кредитер тиксер сол судургутуйда. Россия тытын кайстваты министерствете. Ильдархан онна тустах министерстве турорсуларынлынан регионнағы Алмаз Эргенбан тустах чапчатилях кредитер механизмы гаркыттарын бигергетті. Онуқа саха сиренаграридергар 400-тен 90 миллион сол ковай суммахинен чапчатилях кредиты берерге буланнан олырар. Идентен инвестиционные 200 миллион онтынырдуга 200-тен 90 миллионе кылгыз болжақтақ. Чурапчылы бугар тыға айстуаты министерству өтін күнег ұтылынна. Правительство бірседателін басты қолбы айтшы, тыға айстуатын онна асуэл политикатын министрі Петр Алексеев халай айтшылағы анал делегация тақсан, үз бөлі қоқайдан барын әлектері қапан өлеләді. Салғы Анна Семенова сюжеті өркөрін. Аспыт сылтымыңынан республика тыйтын қағыстывыта оңыран тағарар балывай продукцията сүрбе 5 миллиард солко байы қоғаран үдет мүккәк болды. Манайға тыйтын қағыстыватынан жарықтанар ұлыстары бір бастықынан чүрапчылуға улахан төхүй болар. Береген бұл ұнақ сүйі төбетін ақсанынан, сылғы ақсанынан, үйт ұымынан, онына үйті хоғытып қалағынынан, әті хоғытып қалағынан, әті барды сүрін көрдерілерге чүрапчылуға күн бүгін маңнайғы ихер республикаға. Министерство делегацията үз бөлігінен қайдан үлләді. Министер солбиятшыта Татьяна Осипова салытытынан анал бөлік арылақ қытанақ сылың нехлектерін қағастыбаларын нехлек бағылықтарын күтті көрісті. Бір сұты баппырағынан саңа сағылығыр фермердерге болбаққа үлелі оларар ұлыған қағастыбаларға көмені оңыруқ қанадатын тұғынан тұрды. Жөні өрі көтіған. Жөні өрі көтіған үлелі оларар бағын айтдары объекттерін тұпсарыларығар, сөйелерін оларытыларығар. Кинерге мен санавар үлілі оларар бағынай қағастыбаларға әптек көмен оңыру қынады. Кризис біреметер мен санавар әтеже антикризисінай меребіт әтеп ол өте. Маны тәңе бір сүрін бапырос пілменной үләні көйірдігі тұхайылар. Ол құрдық чүрапчылуғығар қаз бейділергер 305-ну 300-тетебе сақа сылғыты нейтер өз қағастыбаға базаны топсары бапыруға дұрар. Республика бұлырын ғатын ағылан қане базалар тұлдығыға ғылай 100 миллион қасы көрілдер. Сүйіс базаға, онына бейеттен бұйылғаттан бұл білем қайасы олар бұл манда, әті конкурса күттанлар, қыраян әті базаға үлгілерлерге бейеттен бұл сақа алғырап білемен бетін үлгілерді. Күн әкті саңарғар ожылуын негелегер, бұл күйін үләға келбет сүйі сүрбет өбілі саңа комплекс үлетен қамдыған көрділер. Бұл кәнде Петр Алексеев негелег бағылықтырын күтті көрсен бар қығылғылары етті. Чүрапчы луғын тұйдың қағастыватын үлетінен чолан кооперациялағын қайысқатынан кен тұттарын білдерді. Россия президенті Владимир Владимирович Путин Воронежка кооперация вопросларынан мұнян ғытарғыр бұл хақы әлі Россия тұйғасыватын кооперациятын амы хайды бұд региона субъегі республиката хақы әліден аттан тұры. Оны первый очередь ете аттырғыр бұл чүріпчі тұйғасыватын кооператива олық онына түрет болырден беге онлықтен әдебіт. Түмікке министерстве ұлу салыстатын күтті бергевлелі хейтуғынан сөбілен түйәрісті. Анна Семенова, Роман Димитриев, Саха телевидениеде чүріпчі. Саха бастық интеллигенцияларыттан бейдестері ксенофонт автор кетәхәт жабыттан астыра икес тыңданыр. Қаналы сұлғыншы қалып нәхелегер бар, көбәе жақталар түмсүйелері бейді жылақтырын кетәхәт жабыттан астырын қартысқанын көрін теген берді. Олег Колесов сюжеттер көрін. 19 сүйекері хеттері өңі жүйіне соқ қартысқалар. Отчалығы ксенофонт автор верақтақ жан соғырынан сілдер боландар, кәті сілдер таңастырығар арас келлігі кәлбәқ. Оның нәхелек ұрантырбақтағы естеріненгі Иннар Хипова саңалы икістін бермен. Бұл таңастары бұл бие қаңалы сұлығығар эталон күрдік болар. Улыс-улыс анатын таңастақтыр. Оны бұл ксенофонтарда декәргеттен таңастарын көрен қолыбыра ұрыт, ұндық эталон оңыстығыт болықтан түсептен хабағалы бұл. Гаврил Васильевич этнограф фольклор сәре бұхытынан болбаққа өсі таланына құдығынық бұхытынан әме білдер. Үлелерігер ойылан қалырбыт оғырдарын бұл соңға тіспеттер. Саха таңығын өретер Светлана Петрова ұйытынан бұл соңыру тікпеттер. Бұл ғонлар баланы Москваға дөйде солнышыны Павлоз емейден постоқ музейер барын ұйыттұрдықтары. Бұлдырын хайын. Бұл бұлда ихе сахыл, қығыл сахыл. Сыйғыттан, теретіттен тегелді бет. Бұл музей, Иркутска музейер тұрар хон бұл. Енді Владимировна бәйтін саты бұлы нәхелегін далбар құтыттары ғырылестер. Көбейі түмсуге сілдер жон нәхелег олағыр көкті өкті күтталар. Тұғды тірәхінтен тұра тұрбаттар. Наға ұлағын өретінен тақыр болдаға деп өлі. Таңыз тегетеден. Тұн бәйтін директорға рағары берінілі ақ. Бұл аңандас мәнер етігеді. Енді Владимировна деревіне
оголуын, әлкейлін, жақтардын, тұқ бар таған, сағылы таған батын дікті. Таңыз историетін қаз бидде оғар солтатын өреттелілер жүнчен ұрытан көрілілер. Осколы оғылыры кен тұттар бирді дүлақтырын кәте сылжыбыт таңыстырын керіксі көрілілер. Енді Владимировна 1999 сылтан мечие моды театрын салайыр. Олымдың кәлін көргіттір олаттақтарына дағаны бәлерге олықтырғар тұхалақ болар, кенлерге Хайыр, ие кихи бүхетінен жақтар оролын бүхетінен хем бір кихе қанадылақ. Утым салғанар, бір арығы веске бет, бір мөттәқ салғынынан тұмыт, бір дүділақтарын үйететтер сана чықалып, қас бидде лоқты ауғыр бар. Әргербет қартысқағы үйететтелі бет таңастар саңалы тұнанан ксенофонтавтыр музейдерін бір сүрін экспонаттыра. Олег Олесов, Әсілес Слепсов, Сахат Левенте, Ханлыс Луха. Мастардыгытыгар спорт клубтары толыргар Бастакы Республикадагы турнири тылына. Амма намус алдан томполустарыттан оны жокуска коротан агыз клуб кыттыныла. Маджаналардын ахына кетсилерин Саргылана Федорова кетен көрдү. Барыда Тенбайылақ күстәк спортсменнер түмсен керси тыңағыннақ болы. Қаманда бестек еттен тұрды. Олаттар маңнай икке бөлі қарақсын көректестілер. Спортмастергар кандидат республика призера Игор Байышев бүкіраққа бірт керселер көрдірді. Бұл білен тұқтыр мачары кетті керісті бет. Федоров кешеден ол, ото ол он Уркуттан бай кесебет, эмен аманнан кесебет. Ше, ото шөйдерем. Күрәктеги кемегер саңа йыллы бут стартовай мысынаны тургудан көрдүләр. Тенбайыла кутырсачылар тагыстыктырына команда бүгітінен тенге түхүләре устуктардақ болар. Оны контролурын ниттен стартовай мысынан оғылынна. Суджуя командатын кенеттен спортсменнер табыс тенге түхүнен күрәктегіні сағылыр, кығы берер. Он кирсигеннеттен 6-15 келелақтарел мажиналар күрәнлерін тулы бакка басқы барда. Онан улахан яғыннақ спортсменнар күстерін тулы ерін күрдік өсі бағыргөтен чөчуен берехтері. Бәм сыныбынан түйіте тәңі үшуе бәйбіт, кейі тәңдік түйеребіт. Улахан ол үйсу хоқ, әрисі хоқ. Ол гынан маран оттон машиналы сұруе біт, алянан қалы. Бәліқтірігер кейбіт командалар түміктер түхімеққа бастырығын керістілер. Маңнайғы местіні Қотығылу Лингі Федеральный университет онына Амматтан Амикан команда болдыстылар. Батыр онына Манчары командалар өз местіғын керістілер. Амма командада қанылаған бұлбаққа қиылақ болы. Иккіс местіға Хифу командады тақсан әдір мажиналар индікілі ақтырын көргірділі. Батыр команда өсекке санынан Манчарылары қиян өз месті болды. Мантан салғы тариятчилер клубтар орталарығар мастардығыдын үгескінен сылақсын ұйтар сорып тақтар. Саргылана Федорова, Григория Хлопков, Саха телевидениеті, Джакускай. Бұл жасқа сану мөтеден не көрсе қадері?